خاوتي خواتاتي مساء الخير عليكم. بونسوار تو الموند، جيسبر راكم ملاح. قاش انا ما رانيش مليح واليوم ما نقدروش نكونوا ملاح مع الوضع اللي راهو فيها الجزائر. بلادنا في كارثه عظمى. مرحبا بكم يا جماعه. اليوم لي لايف d'Algérie part explication, pédagogie, analyse, information détaillée, recoupée, tout ce qu'il faut savoir sur la pandémie du coronavirus en Algérie. Qu'est-ce qui se passe derrière la gestion catastrophique de cette pandémie? Qu'est-ce qu'on doit faire dans les jours à venir? Qu'est-ce qui va se passer? Que s'est-il passé باش لحقنا اليوم البيلان في ويكاند في نهار برك 5 موتى جدد. الويكاند جوزناه قبل بالجماعة on n'était même pas 11 morts. كملنا كاع الويكاند en Algérie avec 15 morts et plus pratiquement de 139 cas. C'est-à-dire en un seul week-end, augmentation de 50% des cas de décès, augmentation aussi pratiquement de 50% des cas de contamination. Un week-end noir en Algérie, la pandémie du coronavirus, elle s'est définitivement installée et elle est en train de faire des ravages. نحكي لكم على كاع المواضيع هذا الملف الحساس هذا. الا غالب كنا حابين نحكي لكم على دوطخ سوجي، يا جماعه حياه الجزائريين والجزائريات راهي في اللعب. ما نقدروش نتمسخروا بالموضوع هذا ونخلوا لي فيك نيوز ونخلوا لي ديزانفورماسيون ونخلوا لي مانيبيولاسيون دو لوبينيون بوبليك. مرحبا بكم، اهلا وسهلا، دازوا الفلاون والسلام عليكم. ودابور الله يترحم على الناس اللي ماتوا على الكورونا فيروس، ربي يرحمهم. تعزياتنا لكاع عائلات الناس اللي فقدوا دي فامي تاعهم، اللي كان في خنشله، في تيزي وزو، في واتسو، في مديه، في بليده، في الجي. toutes mes condoléances وربي يكون معاكم. واللي على بالي بلي راكم عايشين dans une situation de détresse possible. يا جماعه les décès du coronavirus ne sont pas de simples décès parce qu'ils ont plongé toutes les familles de toutes les régions, de plusieurs régions et de localités entières dans un désarroi, dans une situation de panique. Il n'y a aucune prise en charge du ministère de la santé. اللي راح نتكلموا بزاف على وزاره الصحه. On va beaucoup parler du ministère de la Santé. On va beaucoup parler de son incompétence qui est pour moi criminelle. D'abord, ربي يرحمهم. Toutes mes condoléances. الله يعطيهم الصبر العائلة تاعهم. ولا بالنا من العائلة تاعهم راهم في حالة يعني في واحد حالة لا يرثى لها. حالة يعني vraiment une situation de détresse, une situation de malheur, des paniques. اللي مات مسكين بالجمعة في خنشلة 85 سنة. المرأة c'est une femme. Situation vraiment catastrophique. Je ne sais pas quoi vous dire يا جماعة والله العظيم. باش نبدا la situation elle est vraiment très dangereuse. نستناو إذا كاع جماعة راهم واجدين. والله العظيم غير la situation ماهيش مليحة. اللي مات برك في خنشله سيتي الشيخ في عمره 85 سنه من بلديه الششار. والله العظيم يا جماعه راحوا حتى واحد ما راح باش دفنوه وحده. Bon, on va parler des enquêtes épidémiologiques. On n'a pratiquement aucune information sur lui, si ce n'est que il était apparemment en France. عاش في فرنسا ودخل pratiquement عندها 10 ايام. داوه لوبيتال. دوك نحكوا على حكايه لوبيتال تاعو. حبيت نقول لكم برك باللي الجنازه تاع الانسان هذا اللي مات الله يرحمه من بلديه ششار في خنشله 85 سنه الله يرحمه مات. ماني في التفينه تاعو حتى واحد ما راح. والعائله تاعو كاع راهم خايفه. وميم لا بوليس qui se sont mobilisés ont été pratiquement seuls في la cérémonie هذه d'enterrement. Ça a été vraiment très bizarre. C'est la première fois بلا في تاريخ الجزائر نشوفوا واحد يموت وحتى واحد ما يروح التفينة تاعو. الناس راهي خايفة. كاع عائلة تاعو والناس اللي تلاقاو بها واللي كان معاهم في خنشلة راهم في حالة مقلقين بالبزاف. يا جماعة الله يكون في عون الناس هذو. الله يكون في عون les familles qui ont été frappées de plein fouet par le malheur du coronavirus. اليوم هذا la maladie هذا الوباء العالمي, la pandémie mondiale du coronavirus, elle est en train يا جماعة de prouver
que nous n'avons aucune structure fiable de l'État algérien. La pandémie du coronavirus, elle est en train de prouver et de mettre à nu toute l'inefficacité, les insuffisances, les déficiences, l'incompétence de tout le système politique algérien. حكاية الكورونافيروس يا جماعة راه يتبرهن بلي ما بنيناش دولة، بلي عندنا دولة ضعيفة بزاف، وبلي الدولة الجزائرية ما تقدرش تحمي الجزائريين وما تقدرش تحمي الجزائريات. نبداو نحكي لكم يا جماعة. دابور الويكند هذا واش صرا؟ الويكند هذا صراو حوايج بزاف. صراو حوايج بزاف اللي راهم يبرهنوا باللي المنظومة الصحية الجزائرية راح تزيد تعاون الكورونافيروس أكثر من تحمي حياة الجزائريين. ناخذوا لوكا تاع أزفون ولوكا تاع خنشلة. اللي مات في أزفون، le patient qui est mort à Azefone, 77 ans, c'est une femme. D'un village, le village exactement, le village Timezart, à côté de Azefone. C'est une dame qui est âgée de 77 ans. Ou alhamdoulilah, le maire du village, le maire de la commune de Timezart, il a été témoin de tout ce qui s'est passé في أزفون. المرأة كانت مريضة وelle avait tous les symptômes du coronavirus. راحت par exemple الأولى البوليكلينيك تاع أغريب اللي تابعة أزفون. من بعد من أغريب راحوا داوها لو بي اش بي تاع أزفون. داروا لها لي بريليفمون وبعثوهم للانستيتو باستور في ألجي. وقلنا لكم بلي لي بريليفمون لي زاناليز تاع الانستيتو باستور في ألجي قعدوا 48 اور باش لحق. أكثر من 48 اور كيلحقوا، يعني نهار كيلحقوا بالجماعة هي المرأة المرحومة ماتت بالخميس. المشكل واش صرا؟ Le maire de Timizart, il a parlé de ça, il a fait un témoignage, il a alerté l'opinion publique, ودار le témoignage تاعو في انترنت وهضر مع كاع الناس سكان ولاية تيزي وزو. المرأة هذه مسكينة كي داوها ديجا لو بي اش بي تاع أزفون، هما لو بيرسونيل ميديكال نيتي با دو تو بريباري وكانوا خايفين وما كانوش حابين يعالجوها. ما كانوش حابين يعالجوها، ونهار كي سمعوا باللي سيتي ان كا دو كورونا فيروس، والله يا خاوتي حتى واحد ما يخرجها من لا مورغ، حتى واحد ما حاب يخرجها من لا مورغ، خلوها في لا مورغ. ولحد الان على حسب لو تيموناج دو مير دو تيميزات، لو كور دو لا فام مسكينه هذه كي ماتت بالكورونا فيروس مازال في لا مورغ دو لو بي اش بي تاع أزفون، وحتى واحد ما حاب يستكلف به. Ils n'ont même pas voulu donner une ambulance à sa famille. Tellement il y a la panique, la terreur et la peur qui s'est installée au sein même du corps médical et du corps hospitalier qui n'est pas préparé, qui n'a pas les moyens de protection. Ou là, les médecins algériens, ils ont peur de prendre ou d'être contaminés par ce virus. Le directeur de l'EPH, le directeur de l'EPH de Azefone n'était même pas présent. Dans le la patiente Hadi, Meskina Sheikh Al-Adjouz Hadi, qui avait le coronavirus. Les personnels médicaux étaient complètement débordés, ils étaient en panique. Même بعد le maire qui ماتت الله يرحمها، العائلة تاعها حتصلوا بكاع مسؤولين تاع ولاية تاع تيزي وزو، حتى واحد ما حاب يعاونهم. راني نقول لكم باللي حتى واحد ما حاب يعاونهم. لا فامي تاعها ils sont sous le choc, aucun suivi psychologique. L'ambulance باش يدفنوها وما جابوهاش. ولحد الآن le ministère de la Santé, ce qui est le pire, n'a envoyé aucune enquête épidémiologique sur le terrain pour remonter l'histoire ou la remonter jusqu'au contact de cette dame-là. هذه في أزفون. أزفون يا جماعة جاية يا ربي يا ربي كان سامين با ساعة على ألجي. هذه في أزفون. في خنشلة 550 كيلومتر بلدية ششار، بلدية صغيرة. الشيخ في عمره 85 سنة. كيف il a été hospitalisé، داروا le prélèvement، بعثوا les prélèvements حتى ألجي، Institut Pasteur، 500 km. كتر 550 km. وكيف سيد مات le lendemain باش من بعد باش جا les résultats تاع le dépistage. Dans les deux cas كي أزفون كي خنشلة
ça prouve d'abord le système de dépistage en Algérie ne sert plus à rien. ودونك نحكوا في النقطة الجاية على لو سيستم دو ديبيستاج. نقعدوا برك في لي دو كا هادو واش يعلمونا. وفي لي دو كا هادو يا جماعة وفي لي دو كا هادو les autorités sanitaires ont brillé par leur absence et pour leur incapacité de prendre en charge les familles de ces personnes. يا جماعة les familles sont désemparées. الناس راهي خايفة. أنا نقول لكم الناس ما راهوش يروحوا من بالجنازة. les autorités les médecins ما يحبوش يخرجوا من با les corps des morgues. هذه علاش؟ باسكو ما كاش وقاية. Parce que le principal dispositif de prévention qui a été mis en place par le ministère de la Santé, il est en faillite totale. Il est en faillite totale. اليوم كيقول لك par exemple on a 15 morts. هادو les 15 morts اللي حسبناهم هي ارقام رسميه هما الموتى اللي قدرنا نعرفوا بلي ماتوا بالكورونا فيروس باسكو لي ديبيستاج نداروا ولحقوا اغلبيتهم مور كي ماتوا. Rien ne garantit qu'on n'a pas plus de morts. Rien ne garantit que nous avons uniquement 139 cas. احنا كي حكيت لكم dans plusieurs émissions انا سمانه وانا نعيط ونبرح ونقتل في روحي في الصحه تاعي اني لكم بلي الارقام من وزاره الصحه ارقام سياسيه غير حقيقيه. ما عليناش on va pas se dépasser un peu on peut pas brûler les états. خلونا نقعدوا في لو كا تاع خنشله ولو كا تاع ازفون. Le cas de Azefon, ministère de la Santé, il a été incapable d'envoyer les tests de dépistage au bon moment. Donc il a été incapable de prévenir les médecins. C'est une femme qui est contaminée par le coronavirus. Donc il fallait que les médecins prennent tous les dispositifs nécessaires de prévention, etc. Le ministère de la Santé, il a été incapable de dire blessé un cas de coronavirus. حالة panique et terreur. Dans les deux cas, il n'y a eu aucune enquête épidémiologique. هنا ركزوا معايا بزاف يا جماعة. كيفاش نعرفوا كيفاش دولة تقدر تعرف على الأرقام الحقيقية وتقدر تحمي روحها من الوباء هذا من البانديمي. حنا الحمد لله مازال ما لحقناش في البلاصة تاع الطليان ومازال ما لحقناش في البلاصة تاع اسبانيا ومازال ما لحقناش الكا تاع فرنسا ولا الكا تاع ايران ولا الكا تاع كوريا الجنوبيه ولا الكا تاع دول اخرى اللي راه مقصوصه يعني فريمون قاسهم بزاف لو كورونا فيروس. واش يقول لك لي زيكسبير؟ يقول لك à partir du moment où tu n'as pas dépassé 50 morts, ce n'est pas trop tard pour empêcher la pandémie, pour limiter les dégâts. Et تفوت 50 morts كلاك بوبي. علاه هذا le virus تاع كورونا le Covid-19 il a une particularité. Et non, il est trop rapide. Il est trop rapide et la science ne le maîtrise pas. حنا في فرنسا راهم كل يوم من الصباح للعشيه دي بلاطو دو تيليفزيون وهما les médecins يستعرفوا يقول لك on ne connaît pas suffisamment ce virus. كل يوم راهم يكتشفوا له des nouveaux symptômes. كل يوم راهم يكتشفوا له des nouvelles conséquences dramatiques. كل يوم راهم يشوفوا كيفاش لا propagation تاعو راهي تمشي. هذا le virus chaque 2-3 jours le nombre de contaminés double ou le nombre de morts double. Ici, dans une période, chaque 2-3 jours, le nombre est en train de doubler. Des contaminés et des morts. Ce qui fait qu'il est ultra rapide. Et parce qu'il est ultra rapide, il touche donc le fonctionnement de notre société. Le système de santé moderne de tous les pays du monde, ça nécessite du temps. Et dès le dépistage, dès la réanimation, et le moment entre le moment où tu hospitalises un patient, alors en réanimation باش تسلكو باش ما يموتش راهو الفيروس هذا الكوفيد 19 ديجا ضرب لك واحد ولا زوج ولا ثلاثه واحد اخرين اللي لازم tu dois t'occuper d'eux en toute urgence. Aucun pays ne peut l'affronter. واش بقات لا بريفونسيون في الدول اللي كيما فرنسا ايطاليا ايران ولا اسبانيا ولا الصين وين خلاص يعني sont en guerre لحقوا en guerre contre la pandémie. Il y a plus de prévention. La prévention اللي يديروا فيها c'est pour empêcher la tragédie. اما الفيروس راه دار un drame. يعني هنا en France par exemple, le drame, ils veulent empêcher la tragédie. En Italie, c'est déjà une tragédie, ils veulent empêcher que la tragédie se termine par un massacre. Hna, رانا au début du drame. On est au début du drame. واش وزارة الصحة واش ما دارتش؟ علاش اليوم نعطيكم البرهان بلي la propagation du coronavirus من مسؤولية وزارة الصحة
على جال لي زانكومبيتونس تاعها وعلى جال لي زانكاباسيتي تاعها وعلى جال سون بونك دورغانيزاسيون تيريبل. واش ما دارتش المينيستير دو لا سونتي؟ لو مينيستير دو لا سونتي ملي بدا صافي 2 سيمان وحنا نهضروا على الكورونا فيروس وراكو شاهدين راكو تبعوا فينا يا جماعه قدامنا كل يوم في لي لايف وحنا نديركم المعلومات المؤكده وكاع المعلومات اللي تكلمنا عليهم راهم يخرجوا نهار بنهار. Le coronavirus s'est propagé très rapidement en Algérie parce que le ministère de la Santé n'a pas appliqué le protocole médical important اللي عيطولو l'enquête épidémiologique. واش معناتها؟ هنا في الجزائر كيفاش غيتمشي لحد الان؟ يجي واحد عنده كورونا فيروس يروح كاش سبيطار يشوفو طبيب يشوف عنده لي سيمبتوم يحطو على ليزولمون يديرلو لو بريليفمون ويبعثوه عند لانستيتو باستور ويستنى لو ريزولتا. اذا لو باسيون هذاك ما ماتش من قبل راهو يسمعوا به بلي عنده الكورونا فيروس ويداويوه، واذا ما سمعوش به مسكين ولا مات قبل ما يجي يعني قبل ما يجي الريزولتا راه خلاص سيد مات حتى كي مات باش عرفنا بلي عنده الكورونا فيروس. من بعديك كيما قلت لكم كيما صار في تيزي كيما صار في الزفون كيما صار في خنشله حتى واحد ما يحب يستعرف به العائله تاعو كاع الناس العائله تاع الناس هذو اللي ماتوا يشوفوا فيهم كوم دي باريا يشوفوا فيهم كوم دي كا بوتونسيال. حتى واحد ما يحب يجي يغسلو حتى واحد يحب يجي يدفنو حتى واحد يحب يجيب له لومبولونس وتولي لا بانيك جينيرال. Or normalement comment ça se passe? Normalement à chaque cas confirmé de coronavirus le ministère de la santé يبعث des épidémiologistes. Les épidémiologistes c'est des spécialistes qui doivent étudier l'évolution d'une épidémie et faire une enquête sur le terrain pour remonter les cas de contact sur les cas de contact ou tous les contacts qui étaient ou toutes les personnes qui étaient en contact avec la personne touchée. Ça s'appelle les enquêtes épidémiologiques. À chaque fois que l'humanité est frappée par ce qu'on appelle des pandémies collectives, qui m'a l'Ebola, ça fait l'Afrique. Et c'est un protocole qui est défini par l'Organisation mondiale de la santé. وحنا الجزائر يا جماعه يعني ممبر دو لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي يعني ماناش خارجين في العالم ولا الجزائر يعني من اعضاء المنظمه الدوليه للصحه. Donc les enquêtes épidémiologiques ils sont encadrés par l'Organisation mondiale de la santé. Le ministère de la santé واش ما دارش كيما بعثش لي زيبيديمولوجيست نورمالمون واش يديروا عندك ان كا تروح تشوف كاع العائله تاعو وتسقسيهم ومن بعد دير une enquête. D'abord tu fais le dépistage de leur famille. Au moins le dépistage de leur famille تروح تحوس على لي كا qui étaient en contact avec leur famille وتروح تسقسيهم ودير لو باركور ميديكال ولا لو باركور تاع لي 15 derniers jours تاع الانسان هذا اللي مرض وين كان منين مرض منين جا. باغ اكزومبل في تاع الزفون المراه تاع الزفون اللي ماتت تاع 77 سنه الله يرحمها لحد الان المينيستير دو لا سونتي ما دار اوكين انكيت ايبيديميولوجيك. ما على بالنا كيفاش مرضت ما على بالنا منين جات ما على بالنا من حكمه المرض. العائله تاعها واش يقولوا يعني كيهضر معاهم من بلديه مسكين المير ولا يخدم في بلادنا المير ولا يخدم خدمه تاع وزاره الصحه. يعني شوفوا وين لحقنا من الانحطاط ومن خطوره الوضع. نهار لو مير دو تيميزارت هضر مع العائله تاع الناس تاع المرحومه هذه واش يقولوا على حسابنا هبطت كانت في الجي في قبه عندها 3 ايام ولا 4 ايام وهي قعدت في القبه وين كان عندها واحد الوليمه عائليه وبالك على حسابنا حكمه المرض ثم. يعني هنا نورمالمون وزاره الصحه غير يموت انسان بالكورونا فيروس تمد لنا كاع المعلومات منين جا منين حكموه وواش يكون مع من كان en contact. Or cette enquête n'a jamais été faite jusqu'à maintenant. Jusqu'à maintenant يا جماعه ça fait 2 semaines. Ça fait 2 semaines que l'épidémie, la pandémie elle a commencé en Algérie. Aucune enquête épidémiologique n'a été accomplie par le ministère de la santé. نورمالمون كيموت الطفل يروحوا تيزيوزو يروحوا الازفون يشوفوا كاع العائله تاعها يديروا لها كاع لو ديبيستاج تاع العائله ومن بعد يشوفوا كاع لي كا دو كونتاكت ومن بعد يشوفوا كاع لي سيمبتوم اللي ما عندوش دي سيمبتوم غراف ما يديروش لو ديبيستاج مي لازم يقعد في الدار واحد 14 يوم ما يخرجش وعا ميدسان يعيطوا له بالتليفون يدو التليفون تاعو عندك اون سيلول ميديكال في الولاده تاع تيزيوزو تعيط له كل يوم باش تسقسي عليه اسكو لي سيمبتوم تاعو كي سون ايفولوي ولا نون با ايفولوي اسكو عندك دي سيمبتوم غراف ولا لا اسكو الحاله تاعك تدهورت ولا لا
باش يديروا لهم من بعد لو ديبيستاج ويعرفوا اسكو عنده الكورونا فيروس ولا لا. وعندك ان كلاسمون في لونكيت ايبيديميولوجيك، اون ان كلاسمون ريسكي، نيجليجابل، موين ريسك، nul, faible, modéré, élevé. وعلى حسب les 4 degrés هذو عندك un protocole médical que tu dois appliquer avec chaque cas. هذه l'enquête épidémiologique اللي داروها في فرنسا، في ألمانيا، في تايوان، في الصين، في كوريا الجنوبية وفي الدول المتطورة، هي اللي خلات هذه الدول تعرف الحقيقة تاع الوباء هذا وتعرف كيفاش تتحكم شوية فيه وتنقص له نسبة الموت. Nous sommes aujourd'hui le pays qui a le plus grand nombre de taux de mortalité au monde. On a 12% de taux de mortalité. C'est énorme. C'est tragique. Même en Italie, لما يموتوا بالمئات في النهار عندهم 7%. نتكلموا عن الأرقام الرسمية. على بالي الرقم هذا تاع 12% ما راهوش رقم حقيقي وما عندوش علاقة مع الحقيقة. Ce n'est pas un chiffre qui reflète l'ampleur de l'épidémie en Algérie. Mais restons ici. Restons sur les enquêtes épidémiologiques. باش تفهموا comment le ministère de la Santé, il a failli à sa mission, il a aggravé la propagation du coronavirus en Algérie, et de ce fait-là, il est coupable de la mort de ces personnes à Mimoto. Oui, il est coupable, je dis bien, le ministre de la Santé, jusqu'au dernier planton, ils sont tous coupables. Parce que le cas les enquêtes épidémiologiques. Par exemple, Lyon, le Kandrna, il y avait déjà 6 cas ici. Le Kandrna, une enquête épidémiologique à le premier cas, ben qu'on aurait déjà repéré le deuxième cas, on aura déjà pu repérer le troisième et le quatrième cas pour pouvoir l'hospitaliser dans de meilleures conditions et réduire le danger ou la réduire, comment ça s'appelle, ou la réduire, ou la limiter le risque d'une contagion mortelle. هادو les enquêtes ما نداروش ني في بليده ني في تيزي وزو ني في واسوف ماتوا زوج في واسوف ماتوا زوج كيفاش ماتوا ما على بالناش شكون هما ما على بالناش كيفاش حكموا الفيروس هذا ما على بالناش مع من كانوا كونتاكت ما على بالناش اسكو العائله تاعهم سون كونتاميني ولا لا ما على بالناش في بليده حكينا لكم تاع ليتيديونت اللي باباها مات في عمره 67 سنه كي مات هي كي دارت لو تيست اللي تي كونتاميني اللي كانوا يقراو معاها في لونيفرسيتي تاع بليده في ديبارتمون دو بيولوجي براتيكمون 10 جور ابري باش راحوا داروا لو تيست ولو تيست شكون يبعثهم للسبيطار بعثهم لا بروفيسور تاعهم ماشي ميم با المينيستير دو لا سونتي. Il y a une absence totale du ministère de la Santé sur le terrain. Le ministère de la Santé, qu'est-ce qu'il fait en ce moment en Algérie? Alors, au bord qu'il dit les chiffres, il dit les communiqués, يروح يتلاقى مع عبد المجيد تبون ولا يديروا دي ريونيون مع عبد العزيز جراد. اما في الحقيقه في الواقع ما راهم يديروا والو. Le principe de base qui est le principe de la prévention face à une pandémie, c'est l'enquête épidémiologique. C'est aussi simple que ça. ما فيهاش ما كاش يعني un autre secret ولا. C'est simple, c'est l'enquête épidémiologique. C'est le principe de base. Enquêter sur tout le monde. Enquêter على الناس هادو اللي مرضوا. كيفاش مرضوا؟ تاع مدية اللي مات حتى واحد ما على بالو كيفاش مات. عندنا معلومة قال لك كان في الطليان، مع من كان في الطليان؟ وقتاش كان في الإيطالي؟ شحال قعد في الإيطالي؟ والعائلة تاعو اسكو هضروا معاهم؟ اسكو راحوا سقساوهم؟ اسكو داروا لهم لو ديبيستاج؟ اسكو داروا لهم كونفينمون؟ اسكو قالوا لهم ما تخرجوش؟ Non. Personne, aucun, rien n'a été fait. C'est les directions de wilaya de la santé, là, en autonomie et avec leurs propres moyens. La direction de la santé, la wilaya de Tizi Ouzou, ils leurs propres moyens. À chaque fois qu'il y a un cas suspect, ils mettent en isolement, ils battent l'échantillon à l'Institut Pasteur, ils se donnent les résultats. Mais ils ne peuvent pas faire. Ici, il y a des médecins qui chauffent un cas suspect. هما يعيطوا العائله تاعو يقول لهم تقعدوا 14 يوم ما تبوجيوش etc. Ils essayent هما de rappeler des cas suspects باش يجيبوهم للسبيطار. Ça c'est l'initiative des directions de la wilaya de la santé. كما la direction de la wilaya تاع خشلا هي اللي دير les communiqués les derniers 48 heures, les derniers 3 jours. Si vous avez remarqué, l'information nous vient des directions de wilaya et elle ne vient pas du ministère de la santé. Aucune information officielle ما جاتنا من ministère de la santé. حتى اليوم 3 ايام ministère de la santé ساكت
حتى اليوم باش دار une conférence مع le comité de suivi de prévention اللي داروه مع رئاسة الجمهورية وعطاونا le chiffre تاع 15 morts ou le chiffre تاع 139 nouveaux cas. Mais les 3 derniers jours من الخميس ورواح كاين غير لي ديريكسيون دو ولايات اللي راهم يخدموا مساكن بلي موان تاعهم. وشهد لي انا صحفي رحت بزاف ولايات الجزائريه وشفت يا جماعه شفت بعينيا كومون لي ديريكسيون دو ولايه يخدموا دون quel bâtiment, dans quel siège, dans quel type d'administration, quels sont les moyens qui sont mis à leur disposition. Nada, rien. Les directions de wilaya, les directions de santé et de la population des wilayas en Algérie, c'est des organismes et des institutions dépourvues de tout moyen. C'est des bureaucrates مساكن. ما عندهم aucun équipement ni mission précise. الناس اللي في السبيطارات داخل الجزائر العميقة ولا في العاصمة ولا في بليدة راهي تخدم بلي موان تاعها. تخدم بلي موان تاعها وهما يا جماعة اللي يروحوا يجيبوا ويسقسوا ناس ويهضروا مع لي باسيون ويحوسوا على عائلة تاعهم. Alors que normalement, on a encore une fois des enquêtes épidémiologiques. نبعتوا الناس يا جماعة نبعتوا الناس يا جماعة عند les familles تاع هادو les patients. On fait des enquêtes, on fait un protocole médical, on fait des fiches منين جاو منين راحوا avec qui ils étaient en contact. نقدروا نفهموا كيفاش حكموا الفيروس. لحد الآن الناس اللي ماتوا 50% من الناس اللي ماتوا ما نعرفناش كيفاش حكموا الفيروس. كاين اللي ماتوا في بليده جاو من الخارج من فرنسا على بالنا، تاع مديه جا من الطاليان مي كومون ما على بالناش، تاع واسوف اوكين انفورماسيون، تاع خنشله قال لك كان عايش الشيخ في عمره 85 سنه كان عايش في فرنسا، اسكو حكموا في فرنسا وين حكموا في فرنسا ما على بالناش، زيرو انفورماسيون. Déjà ça prouve que le ministère de la Santé ne sert pratiquement plus à rien. قضية لو ديبيستاج يا جماعة، قضية لو ديبيستاج الناس بزاف تهضر عليهم وما راهيش فاهمة كومون لو ديبيستاج سو سباس. يا جماعة لو ديبيستاج كاين مابقاش نشوف لي كومونتير عم يقولوا نو ميم دون لي بي ديفلوبي سا برون 24 اور، ميم دون لي بي ديفلوبي سي او سا برون دو طون اكسيتيرا. هذا كاع كذب، هذا كاع كذب. يا جماعة كومون سو باس لو ديبيستاج؟ لو ديبيستاج il est très facile. Dans les pays développés, ça prend 4-5 heures maximum. 4-5 heures maximum. Les pays qui font le dépistage massif. Je m'attends dépistage massif. En Allemagne, par exemple, ils sont en train de faire entre 10 000 à 15 000 dépistages par jour. Qui m'a fait la Corée du Sud. Mais chez qui m'en avait fait ça? Il y a deux modèles. Le modèle allemand et le modèle français. Je vais vous l'expliquer globalement, en quelques mots. Le modèle français, il n'y a pas de dépistage systématique. عندك دي سيمبتوم راك مريض من لاغريب، عندك دي سيمبتوم اللي يشبهوا لي سيمبتوم دو كورونا فيروس، تعيط للطبيب، الطبيب يقول لك يا وليدي اقعد في الدار، ها واش لازم دير، اقعد في الدار، من 3 ايام 4 ايام عاود عيط لي، تعاود تعيط له من 3 ايام 4 ايام، اذا شاف لي سيمبتوم هادو سو سون اغرافي يقول لك ارواح، تجي ليه يدير لك بريسكريبسيون ميديكال وتروح لوبيتال ويديروا لك لو تيست، اما تروح لوبيتال اما تروح ان لابوراتوار كونفونسيوني كي ا لي مويان بور فير le test de dépistage. كما عندك شي ورقه تاع الطبيب ما تقدرش تروح. C'est le système, c'est le modèle français. اللي قال لك حنا on peut pas perdre du temps à dépister tout le monde. On dépiste que les cas graves pour les hospitaliser pour leur sauver la vie. En Allemagne, c'est un autre modèle. En Allemagne et en Corée du Sud notamment, même dans la République tchèque راهم يديروا فيها، l'Autriche بداو يديروا فيها ثاني، داروا le dépistage massif. يعيط لك بالتليفون تجيب واحد الباركينغ يديبيستيك وتروح. فرنسا كي تروح لوبيتال 4 سوايع يمدوا لك لي ريزولتا. في الالمان باسكو يفون لو ديبيستاج ماسيف تاع بلوزيور ميليي بيرسون بار جور، هنا تقعد 24 اور باش تلحق باش يحقق لو ريزولتا. لو ديبيستاج سي كاسكو سي باش الناس باسكو الناس بزاف لي زاجيريان مساكن ما يقولهمش الحقيقه. وزاره الصحه تاعنا غائبه، ما عندناش. انا فهمتكم اليوم بلي اون با مينيستير دو لا سونتي وبلي على جال لابسونس دونكيت ايبيديميولوجيك. Le ministère de la Santé, par sa négligence et son incompétence et son manque d'organisation, c'est lui qui a aggravé la propagation du coronavirus. Nous, le dépistage. Dépistage, je ne vois. Et je mets un dépistage, mais fait aucune nouvelle technologie. Le dépistage, c'est un nicovion. Il y a un nifek. Il jbute les sécrétions d'un nif. Donc, oui, il dit dans un laboratoire qui va l'étudier. Il m'a nif, il m'a tebzak. Il trouve le laboratoire il doit avoir le génome t'as le virus. C'est-à-dire, il doit avoir l'identité génétique t'as le virus. Mais il y a n'importe quel laboratoire. Quel laboratoire هذاك ما عندوش le génome du virus du Covid-19 ما يقدرش يعرف اسكو عندك الانسان بلو ولا عندك لو نوفو كورونا فيروس. هذه حكايه ويتقعد 3 سوايع 4 سوايع.
La Chine, les Chinois, ils ont mis en ce moment en marche un nouveau test de dépistage. Les 15 دقيقة يمد لك le résultat. Est-ce que tu as le coronavirus ou là. وهادو les Chinois, le nouveau test, le nouveau kit de dépistage dans les Chinois, qui a été officiellement validé en France. Il est validé par les autorités françaises, il a été validé par pas mal d'autorités européennes. C'est le premier kit de dépistage, il يمشي بالدم. Il dit que une goutte de sang, il dit que les analyses par un appareil. L'appareil il est programmé, il a déjà le génome les identifiants génétiques du nouveau virus. 15 دقيقة 15 minutes يا جماعة يعطي لك le résultat. Est-ce que راكم راد ولا ماشي راد. Ça demande aucune technologie. Le test هنا ويتباع le kit de dépistage. Il y a مستعمل به في الجزائر ولا في فرنسا, c'est le même. Il coûte 54 €, pas plus. Le problème de l'Algérie نفهمنا لكم بلي وزارة الصحة تاعنا عندها بيجي تاع أكثر من 3 مليار دولار. أكثر من 3 مليار دولار, entre 3 et 3,5 de dollars ces dernières années. Chaque année, on a donné au ministère de la Santé entre 3 et 3,5 milliards de dollars. On n'a pas un laboratoire de référence qui peut maîtriser le génome du Covid-19 ou l'aider bien le dépistage. La capacité maximale, في الشهر اللي فاتت, يعني في un mois, l'Institut Pasteur دار برك 1200 tests de dépistage. Il a analysé les échantillons de 1200 tests de dépistage. 1200 uniquement. 1200 يديروها في مدينة صغيرة في فرنسا أو في إيطاليا ولا قرية في الصين. حنا لابوغاتوار عندنا ان لابوغاتوار كي لابوغاتوار دو باستور جاي في دار ابراهيم, هو اللي عنده لي زيكيبمون نيسيسير ولي زيكيب تاعو هما اللي يقدروا يديروا لنا لاناليز دي بريليفمون اللي يديروهم في نيفك ولا بالبزاق من بعد باش تعرف عندك كورونا فيروس ولا ما عندكش. Voilà comment ça se passe le dépistage. C'est très simple. حنا on a un seul laboratoire où les échantillons يلحقوا لهم كاع التراب الوطني, ce qui fait que il est complètement débordé. Et c'est pour ça que les résultats de dépistage ما يلحقوش rapidement. كاين يقعدوا 3 ايام, كاين يقعدوا 4 ايام, كاين ديك 5 ايام مازال داروا ديبيستاج في لوبيتال تاع بوفاريك 5 ايام مازال ما عيطولوش. 5 ايام ما عيطولوش, ما قالولوش اسكو عندك الكورونا فيروس ولا ما عندكش. هذه معلومه مهمه باش تعرفوها. المعلومه الاخرى باللي وزاره الصحه تاعنا كيما دارش لي زونكيت ايبيديمولوجيك وكيما لو ديبيستاج ضعيف بالبزاف وكيما عندناش les véritables capacités de dépister la population pour dépister les véritables cas et pour les identifier, on peut pas avoir les vrais chiffres. Mais وزارة الصحة اللي تكذب على الجزائريين, وزارة الصحة عندها بعض الأرقام اللي يعني تتقرب من الحقيقة. وش هي الأرقام الحقيقية؟ أنا تكلمنا مع واحد مسؤول كبير في وزارة الصحة. On a parlé avec un haut fonctionnaire du ministère de la Santé. قنعناه باش يعطينا تيمونياج تاعو, يعطينا لي زانفورماسيون تاعو بلا ما نقولوا اسمو, يعني سو كوفير دو لانونيما, باسكو يخاف على روحو, على بالهم يلعبوا له برجليه ولا كما يديروا له مشاكل. واش يقولنا هذا المسؤول كبير؟ حنا كاين لو ديبيستاج يعطيك كي يجيك من لانستيتو باستور تاع دار ابراهيم, يعطيك لو ريزولتا اوفيسيال, يعطيك لي ريزولتا اوفيسيال. Est-ce que tu es malade? Est-ce que tu as le coronavirus ou là? En attendant, avant de faire le dépistage, il y a une autre aussi méthode de calculer. C'est d'identifier les cas suspects. الأرقام الحقيقية اللي وزارة الصحة ما تقولهاش, عندنا 2600 cas suspects officiellement recensés sur le territoire algérien. عندنا 2600 واحد مشكوك فيه عنده الكورونا لو كوفيد 19. وش معناتها دي كا سوسبي؟ دي كا سوسبي ماشي دي كا اللي عنده لا غريب ولا لو خايف قاعد في الدار عيط التليفون, نو. هادو لي كا سوسبي اللي وزارة الصحة تأكدت باللي براتيكمون 50 ولا 70% عنده الكورونا فيروس. خص برك لو ديبيستاج لو ريزولتا تاع لي زان تاع البريليفمون, لو ريزولتا دو تيست دو ديبيستاج يجيهم من عند l'Institut Pasteur. هادو لي 2500 cas suspects officiellement recensés par le ministère de la Santé منين جاو من لي زوبيتو اللي راحوا لهم جزائريين, اللي راحوا لهم مرض وعندهم دي سيندروم, وعندهم لو سيندروم غريبال, وعندهم لي سيمبتوم توتالمون دي سيمبتوم توتالمون سيميلير او سيمبتوم دو كورونا. يعني الارقام تاع 2600 يجيبوها من عند المستشفيات. المستشفى يبعث لا ديريكسيون دو لا سونتي دو لا بوبولاسيون, مديريه الصحه
تاع الولايه، والمديريه الصحه تاع الولايه تعاود تبعث عند وزاره الصحه، ووزاره الصحه تخدم على لو كوميتي دو سويفي اللي داروه لو كوميتي سيانتيفيك دو سويفي اللي داروه مع رئاسه الجمهوريه لور لا دوزيام ريونيون اللي داروها مع تبون لا فان دو لا سمان باسي. 2600 هادو لي 2600 داروا لهم لي بريليفمون، داروا لهم لي جابوا لي كي دو ديبيستاج باسكو فرنسا بعثت لنا غراتويتمون واحد 5000 كي دو ديبيستاج et on avait quelques kits de dépistage en Algérie وانا نستناو. Donc je vais parler de la Chine parce que les chefs, beaucoup d'entre vous يا جماعه vous m'avez beaucoup posé question sur l'aide de la Chine ونا يلحقا علاش مازال ما جاتش. Donc نحكي لكم علاش مازال ما جاتش alors que les deux avions cargo normalement ils devaient venir اما هذا vendredi ولا samedi. Donc نحكي لكم على ما جاتش. نقعدوا في النقطه المهمه هذه تاع الارقام الحقيقيه اللي تخبي فيها وزاره الصحه تخبي فيها الجزائريين. Les 2600 هادو cas suspects recensés officiellement جازوا على سبيطارات شافوا دي ميدسان يعني حسبتهم المديريات الصحه لي ديريكسيون دو لا سونتي دي ولايه حسبوهم وداروا لهم لو ديبيستاج داروا لهم لي بريليفمون. المشكل انهم كي يلحقوا هادو لي بريليفمون كاع لانستيتو باستور تاع دير ابراهيم اللي ليميتي ما يقدرش il ne peut pas analyser par jour plus de 100 tests 100 prélèvements 100 échantillons par jour. هذا واش يقدر، هذا يقدر يعني كي يزير ويخدموا اش 24 وكذا يروحوا ماكسيموم 120. هذا في لو ميور سيناريو. كاين دي جور où l'Institut Pasteur analyse que 50. Il y a des jours où l'Institut Pasteur analyse 60 échantillons. Il y a des jours où l'Institut Pasteur تاع دار ابراهيم analyse 60 échantillons. يعني لي كاباسيتي تاعو ضعاف بزاف. ماهيش دولة، ما عندناش دولة يا جماعة، ما بنيناش دولة. هاليك المرض هذا راه حنا كنا نتوما راكم تكتشفوا vous êtes en train de découvrir que nous n'avons pas de système de santé, que nous n'avons pas un état. Nous ça fait des années qu'on le dit. Nous ça fait des années qu'on l'écrit. Nous ça fait des années qu'on enquête et qu'on donne les chiffres. Personne n'a voulu nous croire. اليوم راكم تشوفوا بعينيكم. اليوم عندنا لابوراتوار واحد وما يقدرش ياناليزي par jour plus de 100 ولا même pas entre 50 et 100 échantillons par jour. Ce qui fait هادو لي 2600 اللي راهم مرض وعندهم لي سيمبتوم دو كورونا فيروس ما نقدروش نعرفوا لحد الان اسكو سي دي كا اوفيسيال ولا لا. وكاباب هادو لي 2600 اللي لي 2600 ريسونسي اوفيسيالمون وكل يوم راهم يروحوا الناس للسبيطارات ويروحوا يتكلموا مع لي ميدسان ويشوفوا دي زانفيرميي ويحسبوهم ويديروهم دي كا سوسبي ويبعثوهم المديريه تاع الصحه والمديريه تاع الصحه تعاود تبعث لوزاره الصحه ويبعثوا لي بريليفمون عند الانستيتو باستور. يعني chaque jour il y a des nouveaux échantillons là يلحقوا الانستيتو باستور. Ça veut dire que dans les 2500 بالك ناس تمرض وتموت وحنا ما نعرفوش باللي سي دي كا كونفيرمي اوفيسيالمون. يقدر هادو لي كا يعاودوا يدخلوا للدار ils sont pas hospitalisés ils sont pas à l'isolement. يقدر واش يقولوا له لي ميدسان يقولوا ادخل لدارك ne rentre pas en contact avec des gens ما تخرجش ناس باش بالك ما تعديهمش. هو بالك ما يحترمش هادوك لي كونسين il ne va pas respecter ces consignes donc il va contaminer babاه يماه et d'autres cas et ça va s'aggraver. Et tout ça le protocole médical ne s'est pas enclenché parce que les tests de dépistage تاع الكورونا ما يلحقوش من الانستيتو باستور في 24 ساعه. من المحال اليوم او زاد الضغط كبير il y a de plus en plus de cas suspects. قلت لكم السمانه اللي فاتت il y avait 1200 cas suspects وما حبوش يامنوني. وبعد كان l'Institut Pasteur 3 jours après notre émission il a confirmé qu'il a fait 1200 analyses sur 1200 échantillons suspects. اليوم على حسابه il y avait que 60 cas suspects. Il y a 60 cas confirmés. يعني في 1200 il y avait que 60 cas confirmés. كيفاش طلعنا 139 مال؟ كيفاش طلعنا 139؟ دونك في السونتر هذوك بين 64 و 139 c'est des cas qui sont concernés par les 1200 échantillons et vous les avez analysés. Parce que par jour, vous ne pouvez pas aller au-delà de 100 résultats par jour. هادو les 2500 اللي يلحقوكم اليوم vous les avez même pas encore analysés. هنا نشوفوا باللي حقائق الوباء هذا اخطر واش يحكي على وزاره الصحه. En globalement في خلاصه القول le ministère de la santé il a perdu totalement la maîtrise de la situation. Le ministère de la Santé, je le répète et je le dis, il a perdu totalement la maîtrise de la situation. Toutes les annonces خرطي. قال لك نديروا لكم لابوراتوار في قسطنطين، مازال ما شفناش. قال لك on va faire un laboratoire في سطيف، ما داروش مازال ما شفناش.
قال لك on va faire un laboratoire d'analyse des tests de dépistage في تامنا صوت ورقله ما كان والو ومن بعد راحوا تيزي وزو قال لك في l'université de تيزي وزو à partir de demain on va faire les analyses de dépistage dans un laboratoire local donc نشوفوا اسكو راح يديروها ولا ما راحش يديروها mais toutes les autres annonces والو خرطي اليوم هادو les 2600 cas suspects فيهم des cas graves وفيهم des cas légers وحنا حكينا لكم البارح باللي les cas légers sont plus contagieux que les cas graves اليوم راهم 2600 غدوه ان شاء الله بالك 2700 راهم يزيدوا 2900 3000 4000 5000 وراهي تطلع parce qu'on saura jamais la vérité parce qu'on a l'Institut Pasteur وحده ما يكفيش pour dépister وما عندوش les capacités nécessaires c'est pour ça الحل الوحيد اللي بقى يا جماعه هو le confinement قبل ما نحكوا حكايه الكونفينمون المساعدات الخارجيه وراهي الطيارات على الصين اللي كنت نحكي لكم عليها السمانه اللي فاتت لا Chine devait envoyer 2 avions vendredi et samedi. La Chine a confirmé aux autorités algériennes officiellement qu'elle doit attendre. L'Algérie doit attendre parce que le monde entier sollicite l'aide de la Chine. Il y a des pays qui ont demandé l'aide de la Chine bien avant l'Algérie. Les Chinois, ils ont dit à l'Algérie, patientez, attendez votre tour. Qu'est l'Irak, qu'est la République tchèque, qu'est la Serbie, qu'est la France, qu'est l'Italien, qu'est des pays, les Chinois, qu'est-ce qu'ils ont dit aux Algériens? Il y a des pays, dans les autorités chinoises, qu'ils ont dit aux autorités algériennes, il y a des pays qui souffrent beaucoup plus que vous. Il y a des pays qui sont dans des situations beaucoup plus dangereuses que vous. Donc, ما نقدروش نبعثوا لكم دوكا les matériels médicaux et les médecins. اصبروا نخدموا مع الدول اللي راهي يعني في خطر اكثر منكم ومن بعد كيف باش نجوا لكم. يعني ديروا لاشين. هاي globalement واش قالت لهم لاشين. ديروا لاشين. C'est pour ça que les 2 avions هذوك qui devaient atterrir ما جاوش وبالك ما يجوش المساعدات اللي بقات عندك المانيا حتبعث des kits de dépistage et des masques la France aussi elle va envoyer des kits de dépistage au cours de la semaine prochaine c'est des promesses mais ils vont les faire probablement au cours de la semaine prochaine il y aura des aides mais le problème là ça ne va pas résoudre ça ne va pas résoudre la problématique du terrain et le coronavirus est en train de se développer ورانا خلاص nous sommes un pays qui est touché amplement وفتنا 17 ولايه ودوك من السمانه الجايه رانا داخلين في 25 ولايه وراح تلحقوا ليها من السمانه الجايه لازم 25 ولايه دونك ميم كي يجوا لي شينوا يلقاو une situation qui sera catastrophique où le nombre des morts peut s'aggraver et peut-être qu'il y a eu déjà et je pense qu'il y a eu déjà des morts ومازال ما بلاش بلي ماتوا بالكورونافيروس ومنا يومين ولا 3 ايام باش يقولوا لنا بلي ماتوا بالكورونافيروس باسكو le résultat du test que مازال ما جاش من عند l'Institut Pasteur ou les 2600 cas qui sont officiellement recensés c'est des cas suspects mais selon mon interlocuteur c'est pratiquement à 80% c'est des cas confirmés parce qu'ils ont tous les syndromes ils ont tous les symptômes du coronavirus capable يزيدوا يموتوا فيهم capable هذو يزيدوا يعدوا واحد La situation a échappé au contrôle du ministère de la Santé. هذه الحقيقة اللي لازم تعرفوها يا جماعة. هذه الحقيقة اللي لازم الناس ما يخبوش عليكم. لازم تعرفوا الحقيقة وعلاش باش تفهموا باللي دوك المصير الشعب الجزائري راهو في يد المسار الجزائري. Il y aura des morts en Algérie, il va y avoir des morts. On ne pourra pas l'empêcher. Il faudra ce qu'on doit empêcher, il faudra empêcher qu'il y ait beaucoup de morts, qu'il y ait trop de morts. Mais des morts, il va y en avoir. Et notre système de santé n'est pas capable de le juguler ووزارة الصحة تاعنا لا علاقة لها بأي حسن تسيير باش تحكم في الأزمة هذه. Le ministère de la Santé algérien n'a même pas pu gérer la crise du choléra ou في بوفاريك وبليده. Comment il pourra gérer une crise d'une pandémie mondiale? Donc واش لازم نديرو؟ Le confinement. ما نستناوش قلت لكم البارح سي با بس نستناو تبون اكسيتيرا ميم اذا الحكومه الجزائريه بدات تغير اليوم لحقوا لنا معلومات بلي غدوه ان شاء الله بالك السلطات الجزائريه راح تعلن كوفرو فو واليوم في الليل مخرجوا لي جوندارم ils ont envoyé des gendarmes في لي صابلات et dans les rues de la capitale في الجي باش يدخلوا الشباب ويقولوا لهم دخلوا داركم ما تقعدوش برا. Donc il y a une instruction a été donnée officiellement pour mobiliser les gendarmes يقولوا لهم دخلوا داركم rentrez chez vous ما تقعدوش برا في الليل. Il y a une information officielle où nous l'avons confirmé, je peux vous donner le scoop, nous l'a pas encore écrit sur Algérie Part. À partir de demain, les autorités algériennes vont préparer la mise en place d'un couvre-feu كما داروا في تونس يعني الليل كاع حتى واحد ما يزيد يخرج. Donc les autorités algériennes sont en train de préparer, ils sont très lents راهم يضيعوا في وقت كبير والوقت هذا راهم يضيعوه
راح يسبب لنا موت تاع اشخاص، الناس راح تموت على جال تضييع هذا الوقت. دونك الشعب الجزائري لازم يتحمل مسؤوليته. يبقى اليوم البالون راهو دون سون كون، لا balle est dans le camp du peuple. Il faut aller vers l'autoconfinement obligatoire. Il ne faut plus attendre les autorités algériennes. هادو les autorités algériennes les mesures اللي يديروا فيهم c'est des petites mesurettes qui vont pas servir à grand chose. ما نستناش انا واش راح يقولوا يتبون، باسكو على بالي بلي يتبون في حالة على لا مبالاة، عدم وعي كبير، ماشي هو اللي يحمي الجزائريين. وما لازمش نستناو لي ديكري اكزيكوتيف تاعهم، باسكو داروا دي ديكري قالك 50% دي سالاريي يخرجوا ما يخدموش، مي شكون كيف غادي يرمبورسي، شكون يمد لهم الشهريه تاعهم، اسكو تنحي لهم من الشهريه ولا ما تنحيلهمش، qui concerne les entreprises privées ou les entreprises publiques. Quelles sont les grandes villes qui sont concernées par les suspensions des liaisons de transport. هذا نحكوا عليها غدوة إن شاء الله. غدوة إن شاء الله راح نحكوا لكم على المشاكل الاقتصادية راح تتراكم على جال الحالة هذه تاع الكورونا فيروس. Et on va essayer encore une fois nous-mêmes de faire des propositions pour gérer la situation économique qui sera catastrophique. Parce que le confinement des Algériens va durer minimum 3 semaines, voire 1 mois. Vu les chiffres que nous avons sur le terrain et les appréciations des uns et des autres, et les données inquiétantes qui nous viennent des terrains et des directions de wilaya de la santé, et des directions de santé de plusieurs wilayas du pays, il faudra faire un confinement d'1 mois en Algérie pour calmer la situation et limiter la propagation de l'épidémie. Donc, les entreprises راح يحبسوا، الشهرية تاع الناس لازم الدولة الجزائرية تكفل بالشهرية تاع الناس، الناس اللي ماهمش خدامين لازم تعاونهم الدولة. كاين خصوصيات وبعض الإجراءات الاقتصادية اللي لازم الدولة الجزائرية ديرهم في أقرب وقت. معنيناش même هما ils sont pas conscients de cette décision, ils sont pas conscients de l'importance de ces enjeux et de ces décisions. حنا on fera une émission demain inchallah sur le plan socio-économique pour en parler plus amplement. Sur le plan sanitaire. Sur le plan sanitaire, qu'est-ce qu'il faut faire? À mon avis, au regard, mais à mon avis, c'est une réalité, c'est une vérité, ce n'est pas un avis. Ça, عطيتكم كاع المعلومات، فهمتكم من البوا، وعلاش ça marche pas, وعلاش on a beaucoup de cas à cause de l'absence des enquêtes épidémiologiques, وعلاش la prise en charge des familles par le ministère de la Santé n'est pas faite, et ça aggrave la propagation du coronavirus. Les défaillances et les incapacités du dépistage de l'État algérien. On va comment le fonctionnement hasardeux et le fonctionnement anarchique, les directions des wilayas, les moyens تاعهم. On va faire comme les fusils, ça a aucun ministère de la Santé, aucune prise de conscience, aucune bonne coordination avec ces représentations dans les wilayas. هذه خلاص نورمالمون كون فهمتوا بلي وزارة الصحة وبالمعلومات حقيقية ليس لها أي قدرة باش تحمي الجزائريين. واش لازم نديروا يا جماعة؟ état d'urgence sanitaire. L'état d'urgence sanitaire, on déclenche le JICH et on utilise les moyens de l'armée. L'armée, c'est quand même 13 milliards de dollars. Il est temps d'utiliser ces 13 milliards de dollars pour l'intérêt public. Pour une fois, on va les utiliser. On a les moyens de la santé militaire qu'on doit utiliser à tout prix. On a les hôpitaux militaires, il faut qu'on les utilise. On peut réaménager des services de réanimation au niveau de ces hôpitaux. Par exemple, on doit impliquer la santé militaire, la direction de la santé militaire. Elle peut, à mon avis, carrément, moi je suis radical, mais je pense qu'il faut être radical pour dans les solutions, pour trouver des solutions rapides. Il faut pas jouer avec la santé, il faut pas jouer avec la santé des Algériens. Il faut décharger complètement le ministère de la Santé, la gestion de la crise sanitaire. Il faut faire un comité de gestion de cette crise qui sera composé de la présidence de la République, du Premier ministère et du haut commandement militaire. Le haut commandement militaire sera représenté par un général qui sera le premier responsable de la santé militaire. Le premier responsable de la santé militaire, c'est le général Abdelkader Ben Jelloul. Il va siéger, il va gérer le comité de gestion ou le comité de gestion de crise de la pandémie du coronavirus en Algérie. أنا حمد لكم maintenant des propositions concrètes. باش ما تقولوش بلي حنا نديرو غير بالبالة، حنا نجيبو المعلومات ونأكدوهم ونزيدو دي بروبوزيسيون. ما عليناش، لا غالب ما عندناش دولة وما عندناش نظام، ما عندناش كفاءات. لازم الشعب الجزائري يخمم يتعاونوا اليد في اليد باش نخرجوا من المحزنة، نخرجوا من المأزق هذايا. Qu'est-ce que je propose concrètement? Décharger le ministère de la Santé,
de cette crise, il est incapable de la gérer. On l'a dit, c'est pas la peine de revenir là-dessus. Une commission de gestion de crise est faite à 3 parties. La présidence de la République, premier ministère et recommandement militaire avec le directeur central des services de la santé militaire qui est le général Abdelkader Ben Jelloul. هذه la commission de gestion de crise de la pandémie du coronavirus en Algérie هي اللي من بعد تستكلف le plan d'action contre la pandémie du coronavirus. واش لازمنا comme plan d'action. L'armée elle doit construire en urgence تحل كاع المستشفيات العسكريه الجزائريين اللي راهم مرض بالكورونافيروس. Les hôpitaux militaires de Ain Nadja, de Constantine et d'Oran. نخدموا l'école militaire de médecine تاع Ain Nadja. نخدموا بكاع le personnel تاعهم il est suffisant, généralement il est bien formé. Ça s'appelle l'école de santé militaire Qadi Bakir تاع Ain Nadja اللي جاي يخدم l'état-major. اللي جاي يخدم l'état-major تاع Ain Nadja qui forme des médecins et des membres du personnel médical et paramédical. On va les récupérer pour aider les médecins de nos hôpitaux et les médecins des hôpitaux civils اللي ماهمش لاحقين واللي ما عندهمش les moyens واللي ماهمش قادرين يحموا الجزائريين واللي ماهمش قادرين يعني يواجهوا la crise ولا la pandémie هذه تاع الكورونا. Troisièmement, il faut construire un hôpital de campagne en urgence في ولاية عبليدة. L'armée تبني un hôpital de campagne كما دارت هنا فرنسا في مولوز نديروه في بليدة parce que Blida c'est le foyer principal du coronavirus avec des réanimateurs artificiels, avec un service de réanimation, avec des respirateurs artificiels, avec des infirmiers et des médecins qui peuvent suivre les cas les plus dangereux et les plus graves. Ça va soulager l'hôpital de Boufarik et l'hôpital de Fabor, le PH de Blida. يعيطوا له فابور في الناس بليده يعرفوه وهكذا l'armée aura une intervention directe le PH بليده voilà فابور elle aura une intervention directe dans la gestion sanitaire. هذه الأولى construire des structures d'isolement et d'hébergement à l'extérieur des agglomérations au niveau de l'intérieur du pays. الناس اللي عندهم des cas légers ou là des cas qui nécessitent l'isolement نحكموهم ما نحطوهمش في مطارس ولا ما نباليش هنا دون دي كومبلكس توريستيك مسخين 4 في شومبرا 6 في شومبرا ما كاين ني دوش ني صابون يزيد يمرض كتر ندوهم دون دي ستركتور دي كومبمون ميليتير جيري بار لارمي يوكلوهم ونشربوهم ونقردوهم 14 jours suivis par les médecins de l'armée pour pouvoir ensuite évaluer est-ce qu'ils doivent être nécessités, est-ce qu'ils doivent être hospitalisés, est-ce qu'ils nécessitent des soins intensifs, ou là, en attendant de voir est-ce qu'ils peuvent se rétablir, ou ils peuvent réintégrer leur famille sans causer du tort ou la menacer la santé de leurs proches. نخلوا les hôpitaux civils يخدموا بعقلهم sans pression, avec des moyens de protection, ويخدموا مع les cas les plus graves. L'armée et la santé militaire elle va aider les hôpitaux civils en les soulageant, en prenant une partie aussi des cas graves. Vous aidez les cas les moins graves, mais les cas les contagieux, nous dans des structures, des campements, on va les appeler des structures d'accueil, d'hébergement, qui seront situées à l'extérieur des grandes villes, au niveau de l'intérieur du pays. On a un grand territoire qui est comme le Barah. C'est un atout stratégique qu'on doit exploiter. باش نحبسوا يا جماعه هذه لا بروباغاسيون. زيد لارمي تدخل في التحسيس عمليه تحسيس كي نديروا كوفر فو ونديروا ايطا ديرجون سانيتير ونديروا الكونفينمون. لارمي تهضر مع الناس كي تشوف شباب خرجوا برا تهضر معاهم توعي الناس. نستعملوا كاع لي مويان دو كومونيكاسيون سيت لارمي pour aider à sensibiliser les Algériens. Et à sensibiliser, à les convaincre de rester chez eux, de se confiner et de ne pas se mélanger ou là de ne pas prendre des risques incommensurables ou dangereux qui peuvent mettre en danger leur santé. Une organisation que je propose et qui pour moi il faut l'appliquer en urgence. En urgence يا جماعة, en urgence. ما نقعدوش نتمسخروا, ما نقعدوش نضيعوا في الوقت. الناس يقولوا لي je rêve, يا خويا je préfère rêver pour sauver la santé de mes compatriotes que de cauchemarder en attendant, en se croisant les doigts, en ne faisant rien, en s'alarmant, en se lamentant,
en pleurant alors qu'on doit trouver des solutions et doit avancer vers l'avant. Le ministère de la Santé لازم ننساوه. رانا نضيعوا في الوقت ونقولها ونعاودها. وزارة الصحة الجزائرية غير قادرة خلاص elle ne maîtrise plus la situation. تضييع وقت كبير رانا نضيعوا فيه، رانا نضيعوا في وقت كبير كنا نهضروا مع وزارة الصحة ونسمعوا لهم ونعطوا لهم قيمة. نروحوا vers une gestion de crise à une échelle plus élevée avec des moyens plus importants et avec une discipline et une sérieux dans la gestion. comme ça j'espère que vous avez bénéficié de cette émission. J'ai essayé de répondre à toutes les questions. كاين اللي بالك ما قدرناش نواجبوكم عليهم. غدوه ان شاء الله le volet économique on va en parler plus en détail parce que ما كفيناش الوقت باش نهضروا كلش dans une seule émission ونحكوا على واش هما الاجراءات الاقتصاديه المهمه والاجتماعيه لازم نديروها باش نحموا الجزائريين وتضحيات الجزائريين ضد النتائج السلبيه تاع الكورونا فيروس.